G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ hk'aˬ ma naˉ jaˇ ve le. Chi ve htaꞈ chaw loˍ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ maˇ hpehꞈ leh, chaw k'aˍ teˇ hpaˍ na maˇ g'a ve yoˬ. Cuˇ yiˍ lehˬ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve hk'aw a shaꞈ taˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ cuˇ yiˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. Cuˇ yiˍ htaꞈ shiˉ laiˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve pa naˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ sha ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ te k'ai-o.